Bapak menghina ya. Di sini bakal ada pesta perkawinan, bukan ada kematian. Apa Bapak tidak lihat ada janur di sini, ha? Boten, Pak. Brengsek juga lo. Ya ampun, Pak. Iki piye toh? Makan tuh kembang. Iya toh, kok malah marah iki? Terang aja gua marah. Lu sumpahin keluarga gua mati ya. Kula nuwun, Pak. Ada apa, Pak? Nganu, Pak. Mau nganter karangan bunga buat Bapak. Bapak menghina ya. Di sini bakal ada pesta perkawinan, bukan ada kematian. Apa Bapak tidak lihat ada janur di sini, ha? Boten, Pak. Brengsek juga lo. Ya ampun, Pak. Iki piye toh? Makan tuh kembang. Iya toh, kok malah marah iki? Terang aja gua marah. Lu sumpahin keluarga gua mati ya. Boten no, Pak. Boten. Nganu ini loh, Pak, alamatnya loh, Pak. Ini rumah nomor 91. Bukannya 19. Nggih, Pak. Dasar bego lu. Makan tuh kertas lu, makan tuh. Dogo lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana Pak? Ada Pak? Ade, Bang. Ada. Lagi tidur. Tidur? Ade perlu penting. Ya. Penting nggak penting, Pak. Soal obyekan. Tunggu deh, Bang. Ayo bangunin ya. Iya. Bang. Bang. Bangun, Bang. Ada tamu. Siapa? Ada tamu tuh si Jambul. Katanya perlu penting, ada obyekan. Suruh tunggu aja bentar. Gua ngantuk banget. Aduh! Oh. Siapa lo? Maling ya? Bukan, Be. Ayah, moncos, Be. Ngapain lu di sini? Ayah lagi ngebersihin kandang, Be. Disuruh Bang Mamat. Iya, ngebersihin kandang sih ngebersihin kandang. Tapi pakaian lu nih kayak orang gila. Iya, supaya nggak kebauan, Be. Mana belum sarapan. Kalau kebauan kan bisa pingsan. Iya, bau bandot. Makanya ayah pakaian begini, Be, supaya nggak stres. Be. Apa? Mandi di sana. Kan kita mau ke rumah si Mimin. Iya. Bang, ngantuk? Ya, sepok, namanya juga orang kerja malam. Kalau gitu, ayah bikinin kopi ya? Gak usah deh, Pok. Ntar susah tidur siang. Malamnya nggak bisa jaga malam. Mana-mana? Oh iya, katanya abang suruh tunggu bentaran. Nah iya deh. Kalian istirahat. Bener nih nggak mau ngopi? Enggak lah, Pok. Enggak. Ya udah, ayo tinggal ngejemur ya, Bang. Ya deh, ayo mau ngolor aja. Saudara ambo komplain, ah, karena ambo ada rugi, ah, sebagai pedagang mano janji-janjinya, ah. Janji mesti ditepati. Hah? Akan saya tuntut di lembaga konsumen. Mana itu kembang? Mano janjinya, mano? Bener, saya udah kirim pagi-pagi sudah kirim. Kirim-kirim buktinya sampai kini kok ndak ada. Hah? Mayat dari rumah sampai masuk ke kuburan, sampai ditutui sampai sekarang ndak ada. Akan saya tuntut 200.000. Hah? Banyak amat, nah beli kembang cuma 50.000. Nah itu kan wajar. Saya sudah banyak dirugikan waktu. Kasiko kasinan. Dari rumah aturan saya pergi belanja jadi kesiko. Hah? Dan PT saya sudah berapa banyak itu dirugikan 50.000. Kalau saya dagangkan sudah berapa untuang itu. Kan wajar begitu. Wajar bagaimana? Belinya cuma 50.000. Untuang ambo tuntui 200.000. Mulanya saya akan tuntui 250.000. Kena perasaan saya saja itu. Perasaan apaan? Waduh, kalau begini bisa bangkrut dagangan gue. Itu kesalahan saudara sendiri. Ah, ini gara-gara si Polo sih. Nah, sebentar ya. Polo. Ya, Bang. Sini. Lo dari mana lo nganter kembang ke Bandung? Lawang nganu. Lawang apaan? Alamatnya salah, Bang. Salah apa gimana? Lo antar kemana nih kembang? Ke orang kawin, Bang. Ah, gila lo. Ya, dongok banget lo. Ah. Lihat kan sudah antar kembang nih. Hah? Yo, tapi itu saya ndak mau tahu. Yang pantiang PT Amo ganti 200.000. Waduh, banyak amat lo. Denger gak tuh? Semua gara-gara kedongoan lo nih. Tempo hari gue ganti soal kambing, sekarang kembang. Ah, habis dong kalau begini modal gue. Ah, gimana sih lo, dongok banget sih jadi anak. Tuh, ah. Ah, itu namanya rancak bana. Baru pedagang yang bertanggung jawab. Makasih yo. Ah, kayak gila bener. Bertanggung jawab. Lo yang jawab, gue yang tanggung. Ah, semua kedongoan lo nih, tahu nggak? Ah, Bang. Ah, lo dongok lo jangan dipiare dong. Hah? Pinter sedikit kenapa sih? Ah, duh, gua kalau nggak inget-inget lo. Deh, sekarang lo pergi lagi ya. Lo beli serutan kayu. Ah, Bang. Buat tanam anggrek. Tapi inget jangan salah lagi. Kalau salah nih makanan lo nih. Bang. Cepet jalan. Mei, tadi Mei, balik ke Bintro mau ke sekalian. Si Jambul mana? Ada di luar, Bang. Katanya abang suruh tunggu di luar. Ya, lu siapin sarapan dah. Cepetan ya, perut gue perih banget nih. Gile si Jambul. Gini hari masih molor. Bang, makan orang kayak makan kopi aja malah. Ngapain pagi-pagi kemari? Itu soal objekan yang kemarin. Objekan yang mana? Tane atau mobil? Itu objekan sewa tanaman namanya kembang, tempat gua kerja. Oh begitu maksud lo. Nah terus? Nah, bos gua sih oke-oke aja. Malah kita nih diminta ngisi acara kesenian Betawi buat ngibur tamu-tamu hotel. Terus? Nah katanya abang sanggup nyari bos tanaman. Kalau bisa sih sekalian sama kesenian. Kita makan komisi aja bang, jadi nggak repot-repot. Lu ikut gue, Nyok. Mana? Ikut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, tumben-tumbenan nih. Orang kate, Mat. Ada yang penting kali nih. Iya nih. Ah, duduk, duduk. Silakan. Mari. Begini, Bang. Iya, Kita ada objekan. objekan. Gini, Bang. Bos gue mau nyewa kembang sama tanaman. Syukur deh kalau ada kesenian Betawi, kembang kromong, ondel-ondel. Buat ngibur tamu di hotel. Mangkenya, Mat. Aneh kemari mau ajakin ente join. Join. Iya, join. Kita patungan. Kita beli peralatan gambang kromong. Terus kita beli tanaman, kembang-kembang, kita suplai ke hotel. Habis itu, Mat, untungnya kita bagi rate. Iya nggak? Kenapa jadi join? Ah, lu diem aja dah. Yang penting kan lu dapat komisi. Gimana, Mat? Lu ada minat nggak join sama gua? Kalau kagak, gua kasih orang lain. Untungnya gede banget. Tapi kalau join bagaimana caranya? Ya gampang, Mat. Misalnya, Mat ya, lu setor 1 juta. Gua setor 1 juta. Urusan nyari order gua. Yang ngirim barang lu. Kalau begitu, aneh pikir-pikir dulu deh. Cuman mikirnya jangan kelamaan. Ini tender. Kalah cepet disamber orang. Cuman lu asal tahu aja, Mat. Di dalam urusan beginian, kudu pakai uang pelicin. Kalau kagak, macet. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak? Mat, gua tolong kawin kambing gue deh, Mat. Ya, empok sih. Kenapa ngawinin sekarang? Jangan lu deh. Si Beken lagi perih. Lagian belakangan ini dia loyo terus. Loyo, potong aja. Dagingnya jual sama tukang sate. Empok kalau ngomong seenaknya aja. Ya, jangan sekarang deh, besok aja datang ya. Ya, gua kan datang jauh-jauh. Ya, langganan. Besok sore gua ambil. Nah, iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.